patsientide hulk ja haiguste esinemise hulk on ju üsna statistiliselt stabiilne. Me ei ole veel oma uuringutega väga kaugel jõudnud, sest me eelkõige tegeleme kiirabitöö ja erakorrase meditsiinitöö monitoorimisega. Küll aga selles samas uuringus tuli välja just see, et patsientidel kontakt oma perearstiga või perearsti kättesaadavus on natukene madal. Ütleme, et enamus pole sõra. Enamus võidab. Siis minti täis, aitab küll.